بونجور ا توتي ا توس، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ بون، اليوم غادي ندير معكم واحد لاباط فويتي اكسبريس فاسيل افير ان غاتابل. بون، بور لاباط فويتي جو في افوار بيزوان دان كيلو دو فارين، اون بانسي دو سيل، اون بيتيت كويير دو سوكر اي دو لو دو روبيني نورمال. Et le beurre, vous pouvez utiliser le beurre à feuilleter, le beurre pour feuilletage, voilà. Ou bien le beurre président, moi j'ai utilisé un beurre président, voilà, vous pouvez utiliser ce que vous avez chez vous. Voilà, à la pâte feuilletée, on va utiliser le tahin, le main, le sucre, le melha, ou le zibda, pour faire le feuilletage. On va tout de suite la préparation. Voilà, bah voilà, j'ai ramassé toute la farine. Voilà, il faut que j'obtienne une pâte dure. خصني نحصل على واحد العجينه قاصحه تكون قاصحه في لاسبي ديالها، وكنحافظ عليها في نديرها في واحد بابي فيلم اليمونتير. جو في لا غاردي دون فيلم اليمونتير. علي مينيموم ان كار دور، على الاقل واحد ربع ساعه. انا غنخليها هنايا غليتها واحد تقريبا واحد نص ساعه اون فادير، الوقت فاش انا مشيت نوجد الزبده. Je vais préparer mon beurre. Je vais vous montrer comment je veux préparer le beurre pour passer tout de suite au pliage de la pâte feuilletée. Radin, je sais pas nous, je sais bien nous les kifash kan dilha. Et alors les comment y a. Bon voilà, on a zibda dili khassa tkoun qasha, kharjtha min tlaja qasha mzyan. Essentiel, c'est obligatoire que le beurre est vraiment dur. Je viens de sortir de le réfrigérateur. Bon, je vais commencer à l'étaler comme ça à l'aide d'un rouleau. Entre deux feuilles de papier cuisson, on va dire que on va graisser ou on va bouger واحد الغلو في وسط واحد البابيي الورقات ديال الطياب، ولكن خصها تكون قاصحه صراحه باش تجيكم سهله في الخدمه. ديجا فيو كي في شو، ولكن ماشي غير لي في تاع في شو، مي جوستمون لو بور تاع لا بات فويتي il faut qu'il sera vraiment vraiment froid. خصو vraiment يكون بارد وقاصح، فوالا هكا باش كنجح لينا هذاك الفويتي ديالنا. فوالا كنستمر هكا كنقرصو مزيان. فوالا جو في كونتينيو كوم سا، جو في لابلاتير بيان كوم الفو. ابخي جو في لكاردي او فخي. بون فوالا، ها هي العجينه ديالي ارتاحت. الزبده بارده قاصحه، الي فريمون دور. جو فيان دو لا سورتير دو ريفريجيراتور. لا بات بيان روبوزي ابخي 30 مينوت دو روبو. جو في افوار بيزوان دان بانسو، ان بانسو بروبر
pour enlever le surplus de la farine, et un rouleau et de la farine, bien sûr. Voilà, on passe tout de suite à la préparation. Donc, on va tout de suite. Nous voulons qu'il fasse le premier pliage de la pâte feuilletée. En fait, de la pâte feuilletée, on a le kulchi, le sucré salé, et on peut l'utiliser à tout. D'accord? Millefeuille, chaussons, pommes, même les croissants. Moi, je l'utilise au croissant aussi. Hein, que j'ai vraiment comme a dit la recette le croissant. Moi, je fais quoi? Au début, moi, je fais une croix sur la pâte, voilà, juste pour ouvrir ma pâte. Je vais la étaler un petit peu à l'aide de rouleau. Et après, je mets le beurre au milieu. من بعد كندير هذيك الزبده ديالي في الوسط. انتما غادي نخليكم على فيديو كل شيء واضح مع لا فيديو وغادي نبدا نشرح لكم شويه شويه. يلا ما تمشيو فين. بون فوالا انا هنا سرحت هذيك العجينه ديالي مزيان. جو ديسبوز هذاك لو بور او ميليو كنحطو هكا في وسط العجينه ديالي وكنقلب عليها جناب بجوج. راه سهله هاد لاباط فويتي. انا راه شفت هاد المقادير ديالها من عند واحد الباتيسري اللي كيدير هادشي رائع عنده وعطاني لي سكري باش كتنجح ليه ورقه ديال الورقه شنو يقولها المورقه ياك لاباط ما عرفتش شنو كيقول. المهم لا بات فيتي العجينه المغرقه ها هي لقيتها. ما كتبقى مده طويله وما كتضيعش. فوالا انا هذا هو لو سكري تاعو. ودرت ليها لو بور بور. تقدروا ديروها بلا مارغرين, تقدروا ديروها بعجينه باردون بالبور ديال الفويتاج سبيسيال فويتاج كيما بغيتو. فوالا دونك درت لو بروميير بلياج. جو في ايتالي à l'aide d'un rouleau. Vous avez vu, quand le beurre est bien frais, ça, il déborde pas. Ma qui sort de la jambe ni hein, c'est d'abord le secret parce que ça, l'zbda ma sort de la jambe, ça va être cassé. كنخدموا بكل اريحيه بكل سهوله, ما كتخرج لينا من الجناب وكتطلق سهله. واخا هي شويه قاصحه في الدليك, ولكن ملي تنبداو ندلكوا بهذاك الغلو كتمشي معنا, كتمشي مع لاباط بكل سهوله. دونك درت البروميير اول مرحله هي الزبده في الوسط وكندوروا عليها العجين. دابا هذا هو البلياج الاول اللي غادي نقلبها على على ثلاثه المرات. فوالا كنا كنعرفوا بلي لاباط فويتي خصها 6 ديال البلياج باش تجينا باط فويتي ناجحه. Tout le monde le sait, pour avoir une pâte feuilletée réussite, c'est une pâte feuilletée avec 6 pliages. D'accord, on fait tous 6 pliages pour avoir une pâte feuilletée réussite. Du coup, c'est ce que je vais faire. Mais normalement, entre chaque pliage, on met au réfrigérateur. Eh ben non, moi je fais pas ça. Moi je fais entre deux pliages, une pause, une petite pause de 5 minutes au réfrigérateur, ça suffit largement. Voilà, c'est ça ma pâte feuilletée à moi, en fait, à ma façon. Et vraiment, je vous rassure que vraiment, elle est réussite, rien à dire. Voilà. On a gardé le fond de la pâte de la gine de la car ça c'était du pliage. Ou car c'est un coup au pliage ou pliage. On a mis le congélateur, c'est ça. Alors, c'est ce qu'on a dit, on a dit au juste du pliage. جوج مرات كنطويوها باش نجيو نهضروا بالعاميه. جوج مرات كنطويها كندخلها للكونجيلاتور واحد 5 ديال الدقائق حتى 10 كاع. المهم 5 فاش خليتها انايا. جوج بلياج ثلاجه, جوج بلياج ثلاجه. فوالا وكتجي راه كتجي ناجحه صراحه وكتجي مقرمله رائعه. انا هذه هي لاباط فويتي ديالي اللي وراها ليا واحد بنادم اللي انسان مختص في هادشي ديال الحلويات. فوالا هادشي ما كان. نخليكم على فيديو, كثرت عليكم الهضره, كل شيء واضح في لا فيديو. يلا voilà qui m'a dit comme un d'être la juge du deux pliages. Et là je la mets dans le papier le film papier cuisson que j'ai utilisé auparavant, je vais pas le gaspiller et je vais la mettre au réfrigérateur. Un d'être la juge du atelier d'abord je vais faire de l'eau à la radio de la matbar au radin de la congélateur comme ça dit le drac.
هنا من بعد خمسة ديال الدقائق خرجتها من الكونجيلاتور راه شاده في راسها مزيان مزيان. Après 5 minutes au congélateur, là c'est bon, je la ressors et je vais commencer à la travailler. Pour faire quoi? Pour faire le troisième et le quatrième pliage. D'accord? Vous suivez bien avec moi, là on est allé à faire juste le pliage, donc on est allé à juste le réfrigérateur, ou juste le dernier réfrigérateur, ou à 4 la pâte feuilletée d'y en a ou à d'accord? On est d'abord allé à la Adi, qui m'a dit comme d'ouvrir ça à la في الاول درت لها البلياج على شكل افقي دابا غندير لها البلياج على شكل عمودي غادي نخليكم لا فيديو راه شارحه راسها براسها بلا ما كثرت الهضره خليكم مع لا فيديو وشوفوا مزيان وردوا البال يلا Voilà, j'ai fini les 6 tours de feuilletage, voilà. Donc c'est-à-dire le dorat de la pâte feuilletée nessa li tihom daba raha wajda. Ana ghadi nqatta lekom wahed el morso bach nourikom kifash daier el pliage men el dakhel. Ma ntmenna ykon bayen f hada el kamera. Wa kiban shi chwiya walakin raha sraha el kamera ma atatouch el haqq dialo walakin raha bayen el feuilletage vraiment on voit vraiment une couche de beurre, une couche de pâte, mais bon, elle est réussite. فوالا هذه هي لاباط فيتي ديالي مي بون ملي ساليت هاد لاباط فيتي انا قلت غنقترح عليكم واحد الاقتراح جو فولي فو بروبوزي اون بروبوزيسيون دو شوسون بوم فاسيل افير à base de la pâte feuilletée, la fameuse pâte feuilletée qu'on a fait aujourd'hui. On a d'autres alikoum chausson pomme qui joue sahline mahline katouche d'ombre les indkoum fadar. Bon, la base, c'est la pâte feuilletée, bien sûr. Après, vous pouvez utiliser la compote de pomme, la compote de poire, la compote de fruits rouges, ce que vous aimez. Voilà. On va avoir besoin d'un emporte-pièce. J'en ai pas un grand bas. J'ai utilisé une assiette. Mais عندي مقطعه كبيره استعملت طبسيل. صفر بيضه, la compote de pomme. و هذاك العجينه اللي وجدنا فوالا لو سكري غير هي خصها تكون بارده فوالا غادي نبداو في الفاسوناج ديال لا بات ديالنا ونوجدو في لي شوسون بوم ديالنا Thank you.
من بعد ما سليت هذوك لي شوسون ديالي سي فري درت غير 4 تاع لي شوسون غير باش نوريكم كيفاش جات هاد لاباط فيتي. فوالا جي في كو 4 شوسون جوست بور فو مونتري كومون لو ريزولتا دو لاباط فيتي. سيتي فريمون ريوسي, سيتي فريمون كروستيون, لون فوا فريمون الفويتاج, جات فريمون ناجحه. وكنشوفوا هذيك خاويه من الوسط وكنشوفوا هذاك الفويتاج ديال الطبقات ديال العجينه والزبده جا صراحه زوين. و سي فولي بوغ ان ميور ريزولتا il faut vraiment la laisser toute la nuit au réfrigérateur pour que le beurre apprenne vraiment bien ou كيعطونا ريزولتا ناجح اكثر. فوالا هذا هو لا فيديو ديال اليوم, كنتمنى تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا معايا شي حاجه جديده. وكنشكركم بزاف وتنقول لكم مرحبا بكم في لاشين ديالي, تابوناو عندي ناس اللي مازال ما تابوناوش, كتشرفوني وكتشجعوني ديما نعطيكم المزيد. جو دي ميرسي اي بور لي جون كي سون با انكور ابوني ابوني فو سا فا سا مفي انورمون بليزير. جو فو ميرسي بوكو بور فوتر فيداليتي. شكرا لكم بزاف للناس اللي ديما كيتفرجوا فيا, شكرا بارك الله فيكم. وتنقول لكم بسلام عليكم, تم نهار اخر ان شاء الله وصفه جديده. افوار, سلام عليكم.